Nyob zoo ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, los yog ib tsoom viv ncaus Hmoob. Kuv yog Hli, kuv zoo siab hnub no kuv yuav rov qab los ntsib nej txhua leej txhua tus dua ib zaug. Hnub no kuv yuav muaj ib txoj lus piav pem muaj lub npe hais tias npaj phua los so lub kua muag. No kuj tuaj ntawm ib tug viv ncaus uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Txoj lus piav pem ntawm no kuj yog ib txoj lus piav pem uas tu siab kawg nkaus nyob rau ntawm peb cov ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus, los yog ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus uas peb sawv daws tau los ntsib txoj kev hlub nyob nrog lub kua muag. Yog li ntawd peb los mus mloog ua ke seb zaj lus piav pem ntawm no ho yuav tu siab npaum li cas. Ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, nej txoj kev hlub puas zoo li kuv txoj thiab? Kuv txoj kev sib hlub yog ib txoj kev hlub uas tu siab kawg nkaus nyob rau hauv kuv lub neej. Ib sim neej kuv npaj siab los hlub ib tug tib neeg, kuv tso txhua tsav txhua yam cia, tso tej viv tej ncaus, tej niam tej txiv, tej neej nus txhua leej txhua tus cia, yuav npaj los ua ib yig neej, npaj los ua ib tug niam tsev zoo, los ua cas yus txoj hmoo los xyov yog vim dab tsi, yus los ntsib lub neej los yog lub kua muag iab txhua hnub txhua hmo. Muaj qee lub sij hawm yus pom luag tej txij nkawm los yog luag tej nkauj nraug ua ke mus rau txhua txhia qhov chaw muaj lub suab luag ntxhwb ntxhi, tab sis ua cas yus ntsia yus tus kheej kuj tsis phem npaum li cas thiab kuj zoo xws li luag, los yog muaj qee yam kuv zoo tsis txaus, los yog kuv muaj tsis txhij, kuv thiaj los tau lub neej txoj kev tsaus ntuj ua luaj. Lub caij no kuj yog lub caij uas paj dawb pib tawg zom zaws, paj tsiab peb caug kuj ncig rov qab los txog dua. Xyoo 2019 nws twb dhau mus lawm, uas yog xyoo 2020 twb tig rov qab los txog dua ib zaug ntxiv. Tiam sis cas kuv txoj kev sib hlub lub caij nyoog niam dhau lawm zuj zus, tsis tos leej twg. Tab sis kuv txoj kev hlub ua cas lub caij nyoog dhau lawm zuj zus los nws zoo li qub tsis muaj qhov hloov pauv, los yog zoo dua los yog phem dua tuaj. Kuv txoj kev hlub yog ib txoj kev hlub uas tsaus ntuj kawg nkaus. Ib tsoom me viv ncaus niam tsev txhua leej txhua tus, yog koj mus tau ib tug txij nkawm los yog ib tug hlub ib tug txiv tsis zoo, koj yuav tawm mus khwv nyiaj khwv txiaj, koj yuav mus tas li los nws yuav cem hais tias ua cas tsis yog ib tug niam tsev zoo, yuav zov me tub me nyuam tu vaj tu tsev, es yuav mus ua poj laib poj leeg. Koj yuav yog ib tug poj niam txawj ntse npaum li cas, thaum koj nthuav koj txoj kev ntse tawm los, ces nws yuav cem koj hais tias koj tsis yog ib tug niam tsev tsheej ha, thiab tsis yog ib tug niam tsev tej lim yuav los npaj lub cuab lub yig. Tsuas npaj nrhiav txoj kev tawm rooj mus ua qhua los yog mus nrhiav txoj kev ua poj laib poj leeg xwb. Yog koj tsis siv koj txoj kev ntse tawm, koj siv koj txoj kev ruam, es koj nyob hauv lub vaj lub tsev zoo li ib tug poj niam uas ruam ruam tu me tub me nyuam, tu vaj tu tsev, ces thaum ntawd koj khwv tsis tau nyiaj tau txiaj, nws yuav cem hais tias ib tug niam tsev ua cas yuav ruam ua luaj, tsis paub ntsia luag lwm tus ua neej, tsis zoo li luag tej niam tsev es yuav mus khwv tau nyiaj tau txiaj los pab tus txiv thiab. Thaum lawv cem koj li no kuj ua rau mob yus lub siab kawg nkaus thiab tu yus lub siab tshaj plaws. Yug los ua ib tug ntxhais Hmoob los yog ua ib tug niam tsev, txhua yam kev nyuaj siab cas thiaj li poob rau yus tib leeg. Koj yuav ua zaj twg los tsis zoo, yog hais tias lawv ua tsab zaj ntshis ua hluas nraug lossis tham hluas nkauj, yuav yog koj tsis txhob hais xwb, yog koj hais ces lawv yuav hais tias koj phem koj tsis zoo li luag lwm tus niam tsev sab nraud. Muab xav los yeej tu lub siab kawg nkaus. Nyob rau ntawm kuv lub neej ib chim paj tsiab peb caug, kuv tus txiv wb yeej tsis tau ua ke mus nrog luag noj ib lub paj tsiab peb caug ua ke kom lom zem xauv npo, muaj lub suab luag ntxhwb ntxhi. Thaum lub caij uas yuav txog paj tsiab peb caug, ces luag yeej nrhiav ib txoj hau kev los yog nrhiav ib lub tswv yim uas yuav npaj los cem ua kom yus chim thiab yus tu siab, es kom yus tsis txhob muaj lub suab luag caum luag mus noj tsiab peb caug rau ib lub xeev dhau ib lub xeev. Yog thaum luag nrhiav tau tej tswv yim los yog tej lus phem los cem yus, thaum ntawd kuj yuav ua rau yus tu siab, tsis xav caum luag mus. Txawm koj lub cev thiab nws lub cev mus ua ke los yog lub siab tsis nyob ua ke, mus los yeej tsis sov lub siab, tsis muaj txoj kev lom zem, thiaj ua rau yus tu siab twj ywm. Tiam sis thaum luag tawm rooj plaws mas luag muaj lub suab luag ntxhwb ntxhi, vim luag mus pom tus hluas nkauj sab nraud uas zoo tshaj yus yog nws tus niam tsev, yuav mus nrog luag lom zem xauv npo, muaj lub suab luag ntxhwb ntxhi rau txhua txhia qhov chaw. Ho ib tug neeg zoo li yus no ces me nyuam los quaj lag yos, yog koj tseem yuav tawm mus nrog luag ncig ua si thiab ces ntshe me nyuam yuav tsis tau noj tau haus. Lam ua ib tug niam tsev nyob tiv txoj kev tsaus ntuj, txoj kev tu siab, txoj kev mob siab, txoj kev los kua muag. Xyov lub neej no yuav muab xaus mus tso rau qhov twg. Muaj qee lub sij hawm nws kuj cem yus hais tias ua cas koj twb tsis zoo nkauj li tej hluas nkauj, tsis dawb tsis mos tsis ntxim hlub, koj mas ntxim ntxub tshaj plaws. Yuav ua cas zoo nkauj tau, hauj lwm hauv vaj hauv tsev, me tub me nyuam los yus yog tus lej tag nrho. Yog li ntawd yus twb tsis muaj lub sij hawm yuav los tu yus tus kheej kom yus zoo nkauj li hluas nkauj, es yus yuav ua cas zoo nkauj tau li luag lwm tus. Yog ib tug txiv neej, koj xav kom kuv dawb kuv mos zoo nkauj xws li hluas nkauj, koj kuj mus yuav qhov peeb los rau kuv tha kom kuv zoo nkauj, los pab kuv zov me tub me nyuam kom kuv muaj lub sij hawm los tu kuv tus kheej, es kom kuv zoo nkauj xws li luag tej. Muaj ib hnub twg koj thiaj pom hais tias kuv zoo nkauj. Thaum kuv tseem hluas hluas kuv zoo zoo nkauj, koj los twb ntshaw ntshaw kuv, koj twb caum kuv rau ub rau no. Hnub no twb tau kuv los ua koj tus niam tsev lawm, tsim nyog wb yuav tsum muaj txoj kev sib hlub sib pab, txoj kev los sib haum xeeb. Tab sis ua cas lub sij hawm yus los tau nkaus yus tus txij nkawm, thaum tshiab kuj sib hlub, qub mus muaj me tub me nyuam, ces yus tus txij nkawm yuav pib ua lub siab phem rau yus, pib tham hluas nkauj, pib ntxeev siab, pib cem hais tias yus tsis zoo, yus dab tuag, yus ntxim ntxub, tsis ntxim hlub li lawv tej hluas nkauj. Muab xav los tu siab kawg nkaus lub neej tiam no, xyov yog yus txoj hmoo thiaj li phem thiab zoo li no xwb los xyov yog ua cas. Muaj qee tus hluas nkauj los tib yam nkaus, yuav txog ib cim paj tsiab peb caug los txhua txhua khub tas li kuv pom los yog kuv paub kuv ntsib los, yuav txog ib cim tsiab peb caug muaj qee tus txiv neej luag twb teem tau hluas nkauj npaj txoj kev mus sib ntsib sib cuag. Tus hluas nkauj qub uas lawv tham los ntev ntev niaj ntau xyoo lawm, ces lawv xav hais tias yuav khiav tsis tau ntawm lawv mus. Lawv thiaj li ua phem phem xav mus nrhiav tus tshiab, xav mus puag lwm tus, xav muaj ib tug tshiab. Tab sis muaj qee tus hluas nkauj tseem ruam ruam, ces yuav nyob rawv qhov chaw qub tiv txoj kev mob. Ho muaj qee tus luag txawj luag ntse, luag muaj txoj kev xav, ces luag twb mus nrhiav dua tus tshiab lawm thiab. Txoj kev sib hlub nyob rau tiam no, leej twg muaj hmoo mus ntsib tau tus hlub zoo, ces tsis tau txoj kev tsaus ntuj. Ho muaj qee tus tsis muaj hmoo mus ntsib tau txoj kev hlub phem ces yuav nyob nrog lub kua muag txhua txhua lub sij hawm. Muaj ib tug ntxhais uas kuv tau ntsib thiab tau pom tau hnov nws hais txog nws txoj kev hlub. Yuav txog 30 nws tus hlub nkawd sib hlub kawg nkaus, tab sis txog 30 kiag, tus hluas nraug kuj ua lub siab phem rau tus hluas nkauj. Thaum txog 30, tus hluas nraug nrhiav ib txoj hau kev uas kom nkawd sib cav sib ceg. Tab sis qhov tseeb tiag tus hluas nraug twb mus ntsib hluas nkauj thiab twb teem tau hluas nkauj lawm. Yog li tom qab tus hluas nkauj paub, tus hluas nkauj thiaj quaj thiab tu siab kawg nkaus. Nws yeej tsis xav txog hais tias yus tus hluas nraug uas yus ib txwm hlub thiab cia siab tshaj, thaum kawg yuav rov qab los tsim ib txoj kev mob siab los yog ib txoj kev tu siab rau yus. Thaum yus paub ces luag twb mus deb kawg nkaus ntawm yus lawm. Muab xav los tu siab kawg nkaus txoj kev hlub nyob rau ntiaj teb no. Muaj qee tus tsis tau tsim muaj txoj kev hlub, tsis muaj tus hlub, tsis muaj tus nco, los tsis txhob ntshaw mog. Nws yog yus txoj hmoo, yus thiaj li los ntsib lub neej uas zoo zoo thiab kaj siab. Txawm yus tsis muaj ib tug los yus zoo siab thiab txaus siab rau yam uas yus muaj. Tab sis koj muaj ib tug txij nkawm, muaj ib tug hlub tsis hlub koj, koj niaj hnub tiv txoj kev tsaus ntuj xwb ces txawv tsis deb tus neeg tsis muaj txij muaj nkawm los yog tsis muaj tus hlub mog. Ib tsoom me niam tsev los yog ib tsoom me viv ncaus Hmoob, peb yug los ua ib tug tib neeg nyob, peb ntshaw kom peb muaj ib tug hlub los yog ib tug txij nkawm zoo zoo, mus qhov twg los nws tuav tes rawv, nws nyob rawv ntawm yus ib sab, nws muab yus saib rau qhov siab, saib thiab fuam yus tam nws lub ntsiab muag, ces thiaj yog ib txoj kev hlub zoo nyob rau ntawm peb lub neej mog. Tiam sis muaj qee tus txoj hmoo tsis zoo, mus ntsib tau txoj kev hlub ntsim siab ces yuav ua neej nrog lub kua muag. Koj hais thaum twg ces yuav ua rau nws thiab yus sib cav sib ceg, thiab nws yuav npav ntaus thiab ncaws xwb. Es lub neej zoo li no nej puas tu siab thiab os ib tsoom me phooj ywg viv ncaus Hmoob? Kuv xav hais tias ib tug txiv neej thiab thov hais rau peb cov tub ntxhais hluas Hmoob los yog cov txiv neej uas tseem yuav npaj nrhiav txij nkawm los yog nrhiav tus hlub. Thaum nej yuav tau ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj mus nrog nej nyob lawm, los tsim nyog nej tso txoj me kev hluas tseg es los ua ib tug me txiv tsev zoo, los hlub koj tus me niam tsev. Koj tus niam tsev thiaj yog koj lub pov haum thiab thiaj yog lub ntuj muab los rau koj. Tej me hluas nkauj ces luag tseem nyiam thaum koj muaj nyiaj muaj txiag xwb. Thaum koj ntsib txoj kev txom nyem koj poob kua muag, lawv yeej tsis los so li koj tus niam tsev li mog. Koj tus niam tsev yog ib tug uas zoo tshaj plaws rau ntawm koj, nws thiaj sau siab los ua neej nrog koj, los muab txhua tsav txhua yam rau koj. Tsim nyog koj yuav ua ib tug txiv tsev zoo los yog coj kom zoo, hlub nws mus tag ib txhiab ib txhis, thiaj li tsim nyog neb txoj kev sib ntshaw los yog sib ntshaw sib tshuav nyob rau tiam no mog. Cov me viv ncaus txhua leej txhua tus, yog thaum nej ua nkauj ua nraug nyob xwb es lawv twb tsis tshua hlub tsis tshua ua zoo rau nej, ces tsis txhob mus xaiv thiab tsis txhob mus pib lub neej zoo li no, thiaj li tsis tsaus nej ntuj ib hnub tom ntej mog. Nws tseem muaj lub sij hawm los yog lub caij nyoog rau yus, mam li nrhiav dua tus tshiab. Yeej tseem muaj tus zoo, tus tseem nyob tos yus. Txawm hnub no yus ntsib tus neeg uas nws tsis hlub yus tiag, los muaj ib hnub twg koj yeej yuav mus ntsib ib tug neeg uas nws hlub koj tiag tiag. Yog thaum peb ntsib tus neeg uas nws hlub peb tiag tiag lawm, peb txawm tsis ntshaw txoj kev hlub los nws yeej yuav tsim thiab muab txoj kev hlub zoo zoo rau yus. Lub ntuj tsim yus los ua neeg rau ntiaj teb no, nws yeej tsim ib leeg ib tug tav los rau yus. Tab sis tus neeg uas nws tsis muaj hmoo ntaus yus ces nws yeej ua txhua tsav yam kom thiab nws thiab yus txoj kev hlub plam mus, es yus thiaj tawm ntau ntawm tus neeg phem no mus. Yog li ntawd ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, txawm leej twg tau txoj me kev hlub tsaus tsaus ntuj los tsis txhob tu siab mog. Muaj qee tus txiv neej los xav hais tias nws yog kuv tus hluas nkauj lawm, txawm hais tias txoj peb caug kuv tsis tau ua zoo rau nws, es kuv mus tham hluas nkauj sab nraud los txog nws yeej zam txim rau kuv thiab nws yeej tseem hlub kuv zoo li qub. Tab sis ib tsoom me tub hluas los yog ib tsoom me txiv tsev, kuv qhia rau nej hais tias thaum peb tseem hlub hlub nej ces nej yuav tsum hlub hlub peb nawb mog. Yog thaum peb uv nej txaus lawm es nej ua peb tu siab txaus, hnub twg peb ncaim nej, peb mus peb yuav tsis tig rov qab los. Txawm nej yuav quaj yuav thov, yuav hais zoo npaum twg los yeej ntxias tsis tau peb lub siab zoo rov qab los hlub nej lawm mog. Tsim nyog nej yuav tig rov qab los ua zoo thiab los hlub peb. Yog hais tias nej tsis hlub peb ces peb yuav mus lawm. Thaum peb mus peb yuav tsis tig rov qab los yog nej ib tug niam tsev los yog ib tug hlub ntxiv lawm mog. Txoj kev sib hlub tiam no, lub ntuj twb tsim tau peb los, tsim nyog peb yuav tsum sib hlub kom tsim nyog. Thaum tshiab tshiab koj zoo nkauj zoo nraug kuv twb ntshaw koj tsis txawj tag, kuv los twb ntshaw koj tsis txawj tag thiab. Yog li ntawd peb twb los sib ntsib lawm, tsim nyog peb yuav tsum ua zoo, ib tug ua zoo rau ib tug, thiab tsim nyog peb txoj kev sib tshuam mog. Ib tsoom me viv ncaus, yog leej twg tau tus txiv ua hluas thiab tau tus hluas nraug ua tham tham hluas nkauj, ces sim neej no ua neej nrog lub kua muag xwb. Tiam sis yog leej twg tau lub neej zoo li no, ces tus txiv neej no nws yeej pauv tsis tau los ua neeg zoo lawm. Nws yeej yuav coj nws tus cwj pwm zoo li no mus tag ib txhiab ib txhis. Txawm nws tau tus tshiab los nws yeej coj li qub xwb mog. Tsis muaj hnub nws yuav pauv tau los ua ib tug txiv zoo los yog ib tug hlub zoo zoo rau yus. Yam yuav uv tau ces uv mus, tab sis yog yam yuav uv tsis tau, ces muaj qee tus thiaj muaj lub neej xaus, thiaj sib nrauj sib tso, ib leeg thiaj mus ib txoj kev lawm. Muaj qee tus viv ncaus txoj kev sib hlub thaum twm kev thiaj li muab txoj sia txo los yog tu, vim nws xav hais tias ntawd tsuas yog tib txoj kev tawm thiaj ua rau yus kaj siab xwb. Tiam sis txoj kev hlub nws tseem muaj ntau, nws tseem muaj tus neeg hlub hlub thiab nyob tos yus mog. Yog li ntawd twb dhau lub paj tsiab peb caug lawm, muaj qee tus raug tso ces yuav quaj quaj tsis txawj tag. Ho muaj qee tus lawv tos yus txoj kev hlub uas raug tus hlub tso ces lawv zoo zoo siab hais tias lawv muaj caij nyoog uas lawv tau ntsib tug hlub tshiab tshiab ua rau lawv zoo siab kawg nkaus. Tiam sis lawv tsis paub hais tias tus nyob tom qab lub kua muag ntws thiab tu siab npaum cas. Yog li ntawd ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus, thaum leej twg los ntsib lub me neej tsaus tsaus ntuj no los thov tsis txhob ua lub siab me mog. Thov kom nej ua lub siab loj loj, muaj ib hnub twg nej thiaj li mus ntsib nej tus npau suav thiab mus ntsib tus zoo raws nej lub siab xav mog. Yog li ntawd hnub no kuv yog Hli, kuv los ntsib nej thiab los piav pem li no rau nej txhua leej txhua tus tau mloog xwb. Es peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj lus piav pem tom ntej. Yog hais tias leej twg ho muaj qee zaj los yog tej zaj lus piav pem zoo zoo tu tu siab no los muab xa los yog muab hais tuaj es kuv mam li hais rau peb sawv daws tau mloog. Es peb mam rov qab sib ntsib dua nawb mog. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ho ib tsoom me niam tsev los yog ib tsoom me viv ncaus Hmoob.